Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Karbi Anglong along kenep longtang an araki ahormu me kekaipon. Lasonsi Jakhong po niphai 17 arni Diphu 5 Miles pathu aklam along drugs araki ahormu do-an me kaiponlo. Bangso araki ahormu me kekaipon ke kedamtang arni kenepdun long an araki ahormu si me kaiponlo. Laso me kekaipon along Karbi Anglong SP lapen Additional SP atum chepatirpiponsi me kaiponlo. Laso along CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP, MLA, EM atum sitame chetongdunsi Karbi Anglong SP lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang atum arideng pensi me kaiponlo. Me kekaipon along heroin 38.265 kg, brown sugar 1.05 kg, ganja 1204.136 kg, morphine 8.043 kg, cough syrup 6896 bottles lapen tramadol powder 563 grams araki ahormu me kaiponlo. La-an me kaipon-et pen hithi along ador kadokave pangrumpet 95 crore ador doji pusi pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. NCBৰ জৰিয়তে আয়োজন কৰা আজি drug disposal অনুষ্ঠান আমি ইয়াত সম্পন্ন কৰোঁ 17 তাৰিখে। আৰু এই ড্ৰাগ ডিছপ'জেল অনুষ্ঠানত আমি প্ৰায় 95 কোটি টকা মূল্যৰ আমি বিভিন্ন ধৰণৰ নিচাযুক্ত দ্ৰব্য আমি ইয়াত দহন কৰিছোঁ। এই অনুষ্ঠানত আমাৰ ভাগ ল'বলৈ মাননীয় CEM মহোদয়কে আদি কৰি বিভিন্ন সদস্যসকল আৰু MACসকল ইয়াত উপস্থিত আছিল। আমাৰ মাজত judicial officer, secretary, Karbi Anglong জিলাৰ DLSA secretary আমাৰ উপস্থিত আছে আৰু বিভিন্ন আমাৰ ইয়াত এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ অফিচাৰসকল ইয়াত উপস্থিত আছে। আমি প্ৰায় হেৰইন প্ৰায় 38 কিলো, তাৰপিছত brown sugar 1 kilo, গাঞ্জা প্ৰায় 1200 kilo, morphine 8 kilo, opium 10 kilo, tablet প্ৰায় 1,08,000, কফ চিৰাপে আদি কৰি বিভিন্ন ধৰণৰ নিচাযুক্ত দ্ৰব্য আমি ইয়াত আজি দহন কৰোঁ। Samelangso town keparlo tharve teplong arat atum dolong kave pen kedam kevang kesung nonpu anta jokjelang. Lasonsi lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso havar keparlo tharve teplong kedam atovarpi angbong along Korkanthi so alangroi kephanpet ajok ajo pherlo kedam kevang kesung nonpu anta jokponpelang. Lasonsi jasemet labangso Korkanthi so alangroi along mesen adolong dopo asonte hadak arat atum aning kangsam aning karong pen dolongji apotlo athe lo charli klimsomar atum aphai do-o chenam. Lapen keso ke-un-e ahut lote hadak arat atum kamatha jutkok anpen athe non ason barla ahut lote langroi lang kethe pen ajok lapu pu chedam un-e chevang un-e. Lasonsi keso ke-un-e ta barla aporsi litchet ajok pen hadak arat penang an kamatha kesung chetong nangbomlang. Lasonsi rong arat thurpak pen chek adolong kaselam ponta aphong dopiklo. Bonta barla apor langroi lang kethe ponraipo kesung ke puthakthak apotsi man kedo KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC lapen KAAC Chairman Raju Tisso ahin pen nangchinghon nangchijinso ponra mesen adolong nangpivek tha pusi hadak arat atum pen kachiningri pidopon. Samelangso pen Longbom Moningti, Karbi Anglong News. Hidi sai katiki atum aphan MAC Sorbon Telenga urea fertilizer keron pon. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Silonijan inspection bungalow along Deopani MAC angkang hidi sai katiki atum aphan matha ponsi apulingtin tin aphan bag thom thom urea fertilizer MAC Sorbon Telenga arideng pen keron pon. Bangso urea fertilizer keron pon amei along Deopani Mondol Committee ameiphu Bimol Kerkata, dun meiphu Chandro Singnar pen danglok polling station tin pen kevang meiphu lapen chunbang atum chetongdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Lower Amri Cheroktok arat atum pen Doloi Arong Community Hall along pining 2023 aningkan HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei kepaman pon. Pinpur me, non akai ahut toklang jongsi thekdunde pulo tangte thangnat asai sitame choklemdunji aphan avarsai avedet binong. Lasonsi Lower Amri Cheroktok arat atum pen pining 2023 aningkan HS lapen HSLC asatlang ke-undun pen Lower Amri arat aphan nongme kevan pithek apot alanglitum aphan karcho pon amei kedengpon. Labangso amei along Dilip Singh Rongpi pen mei chari ponsi mei along kosonsi kacharli anatthu kepaprang pon thekjima lapen non ove kimi atum aphan kosonsi kacharli anatthu kepahung dunjima lahai alam sitame chethan chimum pon. Labangso amei along kadokave bang 26 atum aphan archo ponsi kevangjilang akangtui angdeng sitame kacharlidun pameji aphan sitame alanglitum pen than paredun. Labangso amei along aluhi aman pen Mondol Secretary lapen Lower Amri Polling Station Shakti Kendra Hemari Tisso lapen penang an Lower Amri along thek reset atum chetongdunsi mesen pen mei pechun ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Sir, pini labangso program aputhak eti tini kan tini. Pini bangso a-program lake neng karong a-program lo, lasi pini facilitation program kedeng pon a-committee atum aphan ke choro-pik nangji, lapen pini dak 50 arat a-osomar matric lapen higher secondary kepass atum aphan sitame neng arongpiklo, lason rong rup aphan ba area aphan nongme kevan. Lason thakthaksi non iphrang sitame kacharli anatthu abangke chihung un nangji la. Tangte nanglitum pini la HSLC lapen HS kepass bang ko-an abangphu bangphi aphansi karcho ponlo? Pini higher secondary lapen matric kepass kadokave 33 an ke-undun thek ponlong, lasi alanglitum aphan sitame, neli kadokave aphan sitame kardom ke-ong pajirlo. Tangte pini lason amei ason along kaprek kaprek ta, pini dak ke four time lo nanglitum lason a-program along kedun. Lason, lason a-program kebi pon nangkok la abangke kemesen lo. Lason ilitum facilitation program bi ponver, karcho program bi ponver putangke ilitum asomar ansose kaporhe anatthu chihungji pusi neli jongjong neli mathadam. Ante nangli ladak komo pen karcho pon student do-an aphan nangli ahin pen kopisi awareness mate message pi? Kalanglo. Pu-pen ilitum aphan kepass pi atum aphan sitame alangtum non kaporhe dam ahut sitame mesen pen porhedun nangpo. Dak pen kaporhe kedam amen pen hadak klemdun tapno, ajerpo atum kapinkhat aling le klemdun tap veret nangji kali. Amethang aphan chomathasi, ahomoi chepisi, kaporhe anatthu abangsi ahomoi chepi nangji lalo. Drugs Abuse and Road Safety Awareness Program Koilamati Vophong asar arong along kepaman pon. Chokihola Police Station keparlo Jakhong niphai 17 arni Koilamati along Drugs Abuse and Road Safety Awareness Program kedeng pon. Chokihola Police lapen VDP lapen rong asor atum pen mei kepado pon labangso along chepatirpi pon lake Karbi Anglong District Police atum pensi chepatirpi ponlo lapen labangso mei kangni pon nangkok lake non malom akai labangso pirthe along drugs kecho lapen motor gari kevek atum pensi jasemet apor pe pen huni kepho atum dopik mate batpik asonlo pusi chere mek nangji pusi Drugs Abuse and Road Safety Awareness Program kepaman pon. Labangso amei adap porphai 10 ra chitim apor pensi mei pangcheng ponsi labangso amei along kachari pon lake Koilamati VDP ameiphu Rishi Teron lapen chunbang Langkhang Teron atum pensi mei chari pon. Lapen labangso along aphrangsi Chokihola Police OC Ritupal Senchua aphan lamthe apor pi ponsi Drugs Abuse and Road Safety aputhak lamthe klardak pen than pachini pon. Lapen jasemet adang dang phli kevek atum sitame seat belt chekokvek nangji. Lapen adang dangni bike kevek atum sitame kevek abang lapen aphi kachethapdun abang sitame banghini ta phutup mate helmet chekupponvek nangji. Kali pulo tangte raikom saikhi atum pen aron ateng pensi adai enpon nangkokpo pusi mei along klardak pen than pachini tekanglo. Lapen adunthu lapu Chokihola Police Station ameiphu Elison Timung pen sitame labangso aputhak lamthe kethandun mate kapeklardunthusi kachetongdun arat atum aphan sitame lamthe klardak pen pachinipon. Lapen Koilamati akhondo SGB Lawrence Teron sitame labangso aputhak klardak pen pachiniponthu. Lapen Koilamati Vophong Asar Arong GB Raj Teron pen sitame labangso Drugs Abuse and Road Safety aputhak cheroktok pen mei kedopon aputhak sitame Koilamati VDP atum aphan kachoro lamthe pi pajirpon. Lapen labangso along klardak pen kachirimek nangji aphan pura lamthe kepachinipon mate lapuson ajaimek kepamanpon apot tame sitame OC Ritupal Senchowa lapen Chokihola Thana ameiphu Elison Timung atum aphan suri suri kachoro lamthe pi pajirdun. Labangso along Koilamati keparlo VDP member atum sitame bang 25 atum chetongdun. Lapen Dhoniram Ingti arong GB Sarding Ingti sitame chetongdun. Lapen ke don mekar atum sitame ongdung pen chetongdun. Mei kepajut mate kirip alamthe Koilamati VDP ameiphu Rishi Teron pensi mei pejutpon. Labangso amei ingsamjin pensi mei pechunponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pini nelitum Karbi Anglong News pherangke Dorsing Tokbi pen Tarapung kahumridam. Bangso kahumridam ahut Tarapung arat atum pen nelitum Karbi Anglong News pherangke aphan klardak pen nangkethandun ke nelitum Tarapung arat kedo ke ha phusar phisar adin penlo. Kedo non aningkan 500 keplengpo. Sitame ha Ru Semson Sing Ingti akai pen non pining an KAAC amahang kethek katalon ta 72 angdeng an le-etlo. Sitame nelitum Tarapung arat kedam kevang atovar nangselam pipe pinlang lapen rong arlo atovar ta sangti arlong nangthok paroi parai ta ave pinlang. Lapen MP Horen Sing Bey, MP kilik ahut kechak tekang Tarapung pen Panjan an atovar chiklo jon thom angbong patangji puta thangnat asin ta chojeng bajir ta ave pinlang. Lasi lapuson kachechak tekang ke asorkar tin ta chechak tekanglo. Mo Tarapung pen damjui te chetingnedet. KAAC kachari abangphu atum ta tovar ta tovar ebeng pen chetingne pondet titi pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen ke ongdung Tarapung arat atum pen pherangke atum kachetongdam ahut nangkethandun ke nelitum Tarapung arat ke non kilik nanglele ako KAAC pen nanglangle pute pining ke kamatha chelar nangkokpo pusi pherangke athengno ningjepon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Labangso tovar lo. Lapu inglong tovar dampetpo, la inglong alukrakpo, lapu la nelitum lapu ke pu Panjan to? Pu Panjan. Panjan to? De, ha, ne Chokihola. Ha lang Borpung. La, la. Tangte ke hai nangliphan karju kangtung helo. Karbi Anglong Autonomous Council along kechari ningkan 10 an non 72 ne le-etlo. Lapen sorkar tame sorkar ko-an chelar-etlo. Tangte nangtum la Tarapung arlo atovar aphan labangso la rong kedam atovar to ha Panjan to Tarapung ako la rong arlo atovar konane ilong bak Autonomous Council pen mate sorkar atum pen kopine arlong ihong bak nangthokchom mane nangklempi lapuson dolo ma? Ave, la nahok ta ave, la nelitum along ke la, nelu, la nelitum ne rong aso atum la chibunai along pen along pon avelo, inghan atovar lok lang la nahok ta arlong thok ta avelo, cement kadalai ta avelo. La ne lapu nelitum methang si rong bong chu ali chibunai pon bom lapu. An avelo. Mane nelitum arjulong, nangtum Tarapung along kedo ke ningkan 100 bak kechok ta dopo pu labangso alam ko-an ahok lo? Nelitum ladak penang 100 an ke kom tahai lang, nelitum dak Tarapung vangcheng ke 1950 son ningkan si vang. 1950 son ningkan pen ke sarpi sarbura atum an avelo kevang, kevang binong atum ke. Lasi nelitum an aningkan dolo non ladak. Oh, nangtum kedo. Nelitum tame kedo. Pini arni among tame la Karbi Anglong Autonomous Council pen non majok non ma, asorkar tame labangso tovar aphan nangrap relang di. Rap relang. Nahok ta non, non ta nelitum aphan la tovar ke, tovar keme pu ke netum aphan ke nahok ta kebui theklongle lang netum along ke. Mane kedamtang MP election ahut akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM, lapen MP Horen Sing Bey alangtum kevang ahut Banjan to Tarapung adak atovar block ita bonai pu nangli ke bonai theklonglo ma? Theklongle. Lasi pillar ke elo pusi pu seta neli adunde seta atovar abang nangbonai pu seta pini arni ta theklonglo lang ke aningkan dorok MP kecho ke dorok, nelo, penang aningkan dolo jo. Seta netum atovar ke non puta lapu bom lang. Dak Panjan pen Tarapung, Tarapung pen ha, ene Borpung la anta, lapu ini sorkar atovar si netum dam bom lang, inghan atovar si. Ante nangtum ko-an aning duklo, ha hako pen, ha hako pen tame pini arni tame Karbi Anglong Autonomous Council pen, lapen asorkar tin tame nangtum aphan nangpipedet pu ko-an aning duklo? Ning duk-olo netum akadove Tarapung arlo isi kedo atum anta ning duklo, keso le chepon, lapen keso le chelang kadokave pu seta kedam keju anta tovar kememe pen ajok netum ning duklo. Lasi non pu seta netum lapu he dobomlo. Ante non Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli kopine kepachini do ma, message kepi ingtung ma, mane chinuri pini kepi kangtung ma lalo jongsi labangso sorkar dobom lapen ako kemesen jongsi arlok labangso arlok aphan ta nanglangji ning hang pulote netum la tovar ta nangchepaduk te pusi netum kachini neli te tum ahin pen chiningrilo. Tovar mesen lo pulote keso kadokave ta doctor atum lapen keso chelangji aphan seta avaisai ta dopo lapen kedam kevang ta avaisai dopo pu alam abang nelitum do, so sorkar aphan chiningri kangtung lahelo. Dak social media along penang an chethanglo, dak Tarapung along ke kaprek akhei ave Karbi det pu, ako an ahok lo ho. Non ko ke kaprek akhei ke netum theklong lang Karbi det lang. Dak Karbi det lo di. To, choro parpiklo, nangli men chethan ik tha. Neli men ke, enelo. Dak Khorsing Lekthe arong lo, lapen neli men ke, ene Sing. Sing Lekthe, neli rong methang lo netum ke.